Burası Kuzey İrlanda'nın kuzey ucundaki Devler Kaldırımı. Burası tuhaf açılı kayalıklarıyla meşhurdur. Yaklaşık 40.000 tanesi kıyıdaki bu küçük alana sığışmış. Onları bu kadar çarpıcı yapan şey, çok düzenli, basit ve bu doğal çevreyle uyumsuz görünmesi. Bu altıgen kayaların gizemi, hikaye anlatıcılarına ve bestecilere her zaman ilham kaynağı olmuştur. Ama bu tuhaf güzellikler hikayenin yalnızca başlangıcı. Çünkü bu kayalar doğanın tamamını etkileyen gizli bir geometrik gücün hikayesini anlatıyorlar. Bu kuvveti açıklayabilirsek her şeyin şeklini anlayabiliriz. En küçük mikroptan bu kayalıkların yapısına ve hatta dünyanın düzenine kadar. Şekiller. Bir matematikçi olarak çevremizde gördüğümüz her şeyin şeklinden ve sayısından etkilenirim. Arılardan baloncuklara kadar her şey arasında ilişki kurarım. Ve en uzak eski eserlerden en büyük modern sanatçılarımızın hayal gücüne. Bunlar düzeni oluşturan gizli bağlantılardır. Sayılardan oluşan büyüleyici bir dünya, kendi dünyamızın en ayrıntılı tanımını yapmamızı sağladı. Buraya yerleştiklerinden beri, yani 30.000 yıldan uzun süre önce, insanlar İrlanda denizine uzanan bu tuhaf altıgen şekilli kayaların anlamını çözmeye çalışmışlardır. Neden bu şekle sahipler? Ve ilk olarak nereden gelmiş olabilirler? Efsaneye göre bu yarımada bir zamanlar Fionn McCamhail adlı bir devin eviymiş. Dev bir gün İskoçya'daki denizde yaşayan Benandoner adındaki başka bir devle tartışmaya başlamış. Devler birbirlerine hakaret etmeye ve kayalar atmaya başlamışlar. Ve işler kısa süre sonra kontrolden çıkmış. Benandoner daha iyi bir yüzücü olsaydı, hemen Fionn'un geldiği yere gelip işini bitireceğine dair yemin etmişti. Fionn o kadar öfkelenmişti ki büyük miktarlarda toprak alıp İskoç devin kendisiyle yüzleşmeye gelmesini sağlayacak bir patika oluşturmak için denize atmaya başlamıştı. Ve efsanenin anlattığına göre şu anda onun üzerinde duruyorum. Bir devin eserinin üzerinde. Bu güzel bir hikaye. Ama gerçek daha da sıra dışı. Bunun nedeni de bu kayaların üzerinde yazılı olan şeyin evrenin tartışılmaz bir gerçeği oluşu. Doğal dünyanın her yerinde yazılı olduğunu bulabileceğimiz bir şey.
Kaliforniya'daki bu bahçeler gezegenin en büyük hayvan göçlerinden birine ev sahipliği yapar. Her baharda milyarlarca arı badem ağaçlarının polenlenmesine yardımcı olmak için buraya getirilir. Bu arı kovanlarının birkaç bin tanesi Steve Golding'e ait. Açtığımızda siz dumanı püskürtün oraya. Evet, Evet. bu iyi. Bunu sıkıca birbirine yapıştırdı. Yani kraliçeyi öldürmemek için dışarıdan bir tane yakalamak isteyebilirsin. Hiçbirini öldürmek istemeyiz tabii ama kraliçeyi özellikle öldürmemelisin. Kraliçeyi öldürürsen kovanı öldürmüş olursun. Bu doğal dünyanın harikalarından biri. Çok güzel. Arının bal kovanı doğal bir mühendislik harikası. Çok fazla bal yapmışlar. İhtiyaçları olan her şey burada. Burası yavrularını büyütüp yiyecek depoladıkları yer. Ve bal mumundan yapılıyor. Bu yarım kilosu için arıların dünyanın çevresini 12 kez dolaşmalarına eşit derecede emek isteyen bir malzeme. Bu neredeyse insan yapımıymış gibi görünüyor, üretilmiş gibi. Yani doğal dünyaya ait gibi durmuyor. Keskinliği, üzerindeki düzgün çizgiler, bu sıra dışı bir şey. Evet, bu kesinlikle bir mühendislik harikası. Şuna bak, mükemmel altıgenler var. Evet, bu harika. Kesinlikle harika. Ve altıgen çok güçlü bir yapıdır. Arılar devler kaldırımındaki şekillerin aynını yapıyorlar. Her hücre birbirinin tamamen aynı. 120 derecelik açılarla buluşan altı duvar. Ve dünyanın her yerinde bulunan her bal arısı bu şekillerle bir kovan inşa etmeyi biliyor. Altıgen, arının DNA'sına kazınmış gibi. Arıların hücrelerin içine girdiğini görebiliyorsun. Bedenleriyle neredeyse aynı büyüklükte. Evet. Geometrik hesapları yaparken bedenlerini bir cetvel gibi kullandıklarını Evet, söyleyebilirim. ben de böyle söylerdim. Bunun uygun bir açıklama olduğunu söyleyebilirim. Farklı ırkların daha küçük vücutları olabiliyor ve hücre büyüklükleri de ona göre küçülüyor. Ve altıgenlerin hepsi nasıl oluyor da rastgele bir şekil yerine altıgen yapabiliyorlar? Bunu binlerce yıldır yapıyorlar. Bunu yapmak için doğmuşlar. Bunu içgüdüsel olarak biliyorlar. Bu onların evlerinin şekli. İşin doğrusu bu. Ama arıların davranışlarında içgüdülerden fazlası gizli. Altıgen şekli yapmalarının başka bir nedeni daha var. Bu nedeni ortaya çıkarmak için doğanın evrensel diline başvurmalıyız. Matematiğe. Arıların birincil ihtiyacı olabilecek minimum miktarda bal mumu kullanırken olabildiğince fazla bal depolamaktır. Arıların kovanı inanılmaz bir mühendislik harikasıdır. Ama neden altıgen şekiller inşa edecek şekilde gelişmişler? Açıkçası çok fazla seçenekleri yok. Mesela beşgenleri bir araya getirmeye çalışırsanız uyumlu olmazlar. Ya da daire şeklinde olurlarsa arada çok boşluk kalır. Düzgün şekilde iç içe oturan bir ağ oluşturmak istiyorsanız 3 seçeneğiniz var demektir. Eşkenar üçgenler yapabilirsiniz. Kare yapabilirsiniz. Ya da arılar gibi altıgen yapabilirsiniz. Peki bu üçünün arasından arıların altıgeni seçme sebebi nedir? Çünkü üçgenler için diğer şekillerin hepsinden daha fazla bal mumu gerekiyor. Kareler biraz daha iyi. Ama en az bal mumu altıgen için gerekli oluyor. Bu birkaç yıl önce sadece matematiksel olarak kanıtlanmış olan bir çözüm. Altıgen yapı, arıların seçebileceği en etkin depolama sistemiydi. Ama evrimin de yardımıyla bunu kendileri hallettiler. Hem de milyonlarca yıl önce. Bu doğanın kuralı. Ve arılar da bununla uyum içinde.
Arılar için etkin oluşun önemini görmek kolay. Ne de olsa bal mumu yapmak çok emek istiyor. Peki devler kaldırımının bu şekli almış olmasının nedeni ne olabilirdi? Bu sütunları oluşturmuş olan jeolojik süreç binlerce yıl sürmüş. Ama neler olduğunu anlayabilmemiz için sadece birkaç saniye boyunca süren yapıları incelememiz gerekiyor. Sabun genelde ışığın dalga boylarından daha incedir. Bir insan saçının telinden 20.000 kat daha incedir. Neredeyse burada değillerdir. Muhtemelen baktığınız en ince şey bir sabun katmanıdır. Tom Noddy, dünyanın en önde gelen baloncuk sanatı ustalarından biri. Baloncuğun üzerindeki farklı renkler sabun katmanının kalınlıklarıdır. Bir baloncuğun renklerine baktığınızda baloncuğun yüzeyindeki haritaya bakıyorsunuzdur. Baloncuklar sadece ekonomik davranmaya çalışıyor. Olabildiğince küçük olmak için uğraşıyor. Ama baloncuklar bunu mükemmel bir şekilde yapıyor. Havadaki bir baloncuğun şekli her zaman küredir. İlk bakışta bir baloncuğun küre şeklinde olması normal geliyor. Peki bu küre şekli neden bu kadar özel? Kürenin tek bir yüzeyi vardır ve köşeleri yoktur. Tamamen simetriktir. Bu baloncuğun bürünebileceği her şekil içinde en küçük yüzeye sahip olan küre olurdu. Bu da onu olabilecek en etkili şekil yapıyor. Ve doğal kaynaklarını etkin şekilde kullanmayı sevdiği için baktığımız her yerde küre görürüz. Dünya yuvarlaktır. Çünkü yer çekimi dünyayı çekirdeğinden çekerek onu bir top şekline bürümüştür. Su küreler halinde damlacıklara sahiptir. Bu şekil damlayı bir arada tutmak için ihtiyaç duyulan minimum yüzey gerilimini sağlar. Ve küre şekli bazı yaşam formlarının da şeklidir. Mesela bu Volvox planktonu gibi çevresiyle olan temasını en iyi şekilde belirliyor. Ama her şey küre şeklinde değildir. Ve baloncuklar da çok ince ve esnek oldukları için onlarla başka şekiller de yaratabiliyoruz. Havadaki sıradan bir baloncuk her zaman küre şeklindedir. Ama eğer başka bir tanesine değerse ortak bir duvar paylaşırlar ve malzemelerinden tasarruf ederler. Ve bunu yaparlar. Kendi doğalarını lehlerine kullanarak yüzey alanından tasarruf edeceklerse bunu yaparlar. Tek bir baloncuk varken küre en etkin şekildir. Ama daha fazla baloncuk eklediğimizde geometrinin değiştiğini görüyoruz. Bu durumda 4 baloncuğumuz var ve hepsinin bir noktada buluştuğunu görebiliyoruz. Küre şeklinde bir baloncuğumuz var. 4 yüzlü bir şeklimiz var. 4 yüzeyi var ama hepsi dümdüz değil. Kürelerin parçaları halindeler. Ama her seferinde baloncuklar kendi düzenleri için en uygun şekli bulmaya çalışıyorlar. Şimdi 6 baloncuğumuz var ve ortada küçük bir küp oluştuğunu görüyoruz. Bu doğanın kanunu işliyor demektir. Evren her zaman olabilecek en etkin çözümü bulmaya çalışıyor. Ve onları patlattıkça baloncuklar değişiyor ve kendileri için olabilecek en uygun şekli arıyorlar. Başka bir seçeneği yok. Ama asıl dikkat çekici olan bu çözümlerin genelde hoş geometrik şekiller olmaları. Vay canına. Bu 12 yüzeyli. Bu muhteşem.
Bunlar neredeyse mükemmel beşgenler değil mi? Bu gerçekten çok ilginç. Çok fazla birikmiyorlar. Bu doğru. 12 baloncuk 12 yüzey oluşturuyor ve olabilecek en ekonomik şekle giriyorlar. En düşük enerji 12 yüzeyli olduğunda harcanıyor. Sabun baloncuğu doğanın bir tarafını ortaya çıkarıyor. Onun tembelliğini. En etkili olduğu şekli bulmaya çalışıyor. En az alanı, en az enerjiyle kullanıyor. Ve görünüşe göre bu ekonomik çözümleri bulmasının sabit kuralları var. Baloncuklar inanılmaz derecede dinamik ama her seferinde daha etkin bir şekil bulmaya çalışıyorlar. En az enerji harcayacak olanı kullanıyorlar. Yaptıkları şey ise tüm baloncuk yüzeyinin minimumda kalmasını sağlamak. Bu, baloncukların kurallarını ortaya koyuyor. Yani bir baloncuğun 3 duvarı her zaman 120 derecelik açılara sahip olur. Köpüğün neresinde olursanız olun aynı kural geçerlidir. Ama baloncukları aynı büyüklükte yaparsak nispeten daha büyüleyici bir şekil ortaya çıkar. Altıgen. Ve bir sürü altıgenini bir araya getirdiğinizde aniden bir arı kovanının sahip olduğu tanıdık görüntü ortaya çıkmaya başlıyor. Bir arı kovanının içindeki düzeni gördüğünüzde evrenin geometri kurallarından birinin yansımasını görüyorsunuz demektir. Baloncuklarda gördüğümüz prensipler tüm yapının nereden geldiğini açıklamamıza yardımcı oluyor. Devler kaldırımında görünen şeklin jeolojik geçmişte bazı değişmez yasalar nedeniyle oluştuğu anlaşılıyor. 50 milyon yıl önce savaşan devler olduğuna dair fikirler oluşmadan önce bu bölge son derece dengesizdi. Çok fazla volkanik aktivite söz konusuydu. Erimiş kayalar ayağımın altındaki yatağa gelmişti ve sonra da büyük bir lav gölü oluşturmuştu. Bu soğudukça göl daraldı ve küçüldükçe de çatladı. Çatlarken lav içindeki en etkin yolu izlediler. Bu da işte bu altıgen şekildi. Bu bölgeye bir düzen getirdiler ve doğanın ekonomisine uydular. Bu kesinlikle bir mühendislik harikası. Bu kural en az beklediğiniz yerlerde bile karşınıza çıkar. Arı kovanının şeklini açıklar. Bunu binlerce yıldır yapıyorlar. Bunu yapmak için doğmuşlar. Ve Ulsters'ın muhteşem kıyı şeridini oluştururlar. Bu doğal ortama uymuyormuş gibi görünüyordu. Fionn McCamhay. Ve bu bir sabun katmanının tembel etkinliğinde bile görülüyor. İnsanın saç telinden 20.000 kat daha ince. Bu doğal yasalar o kadar değişmez ki hepsi sanatçılar ya da mimarlar tarafından gözlemlenmiş ve modern dünyanın şekillendirilmesinde kullanılmıştır. Burası 1972 yılında Münih'te inşa edilmiş olan Olimpik Stadyum. Aynı zamanda İngiltere için meşhur bir zaferin yaşandığı yer. Nadir rastlanacak bir şey. Almanya'yı 5-1 yenmişti. Bu gerçekten etkileyici. Ama verdiği iz fazlasıyla şaşırtıcı. Sanki rüzgarda uçup gidebilecekmiş gibi. Doğada beklediğiniz özelliklere sahip. Son derece şık ama bir o kadar da narin bir yapısı var. İnsan yapımı bir şeyden ziyade bir ağ gibi görünüyor.
1972 yılında, yani bilgisayar çağından önce, bu tür yapıları inşa etmek çok zordu. Çatının altındaki dağıtıcı kuvvetler inanılmaz derecede karmaşık. Bunu hem dayanıklı hem de ekonomik hale getirmek için hesaplamak neredeyse imkansız olurdu. Ama Frei Otto'nun devrim niteliğindeki fikri bu hesaplamaları yapmanıza gerek olmadığını fark ettirmişti. Otto inşa edecek yeni şekiller ve formlar bulmak istiyordu ve doğayı araştırmaya başlamıştı. Kuralın prensiplerinden ilham almaya çalışıyordu. Otto'nun yaptığı şey buradaki gibi modeller oluşturmaktı. İplerden, kablolardan ve bu direklerden yapılmış. Şimdi bakınca çok farklı durmuyor ama bunu sabun solüsyonuna batırıp çektiğimde şaşırtıcı bir şey gerçekleşiyor. Bir sabun katmanı içinde oluşan güzel şekilleri fark ediyorsunuz. Bunların tam olarak üçgen olmadığını görebilirsiniz. Otto'nun bir şekilde sabit olduklarını bildiği kıvrımlar ve açılar oluşuyordu. Bu çok güzel, işte bu. Yüzey gerilimi ipleri her seferinde en uygun şekle getiriyor. Sonucunda da sadece sağlam değil, çarpıcı bir şekil çıkıyor. Böylece bu şekillerin kopyalarını oluşturabiliyordu. Küçük modeller yapıp onları arkamda gördüğünüz muhteşem yapılara dönüştürebiliyordu. Frei Otto mimarlıkta devrimsel bir şey başlatmıştı. Münih Stadyumu'nun kıvrımlarının yansıması birçok modern yapıda görülür. Ve Otto 20. yüzyılda bu kuralın matematiksel ve estetik güzelliğini keşfettiğinde bunun binlerce yıl öncesine dayandığı da anlaşılmıştı. Bu kaya toplar İskoçya'da bulunmuştu ve 4000 yıl öncesine denk gelen Neolitik döneme ait oldukları saptanmıştı. Elin içine çok güzel oturuyorlar. Bu toplardan yüzlerce buldular. Ama ne için kullandıkları belli değildi. Bu biraz gizemini koruyor. Ama bu şekilleri vermek için harcanan emeği bir düşünün. Mesela buradakinin simetrik ve güzel olan 4 yüzeyi var. Bunun 6 yüzeyi var. Biraz küpü andırıyor. Bazılarının son derece grift yapılara sahip olduğunu görebilirsiniz. Bunun üzerinde kaç tane olduğunu bilmiyorum. Bazıları 160 farklı yüzeye sahip olabiliyor. Bu taşlar binlerce yıl öncesinde bile simetri ve düzen takıntısı olduğunu gösteriyor. Şekillere karşı duyulan takıntı sadece antik İskoçlara özel bir durum değil. Bunu dünyanın her yerindeki kültürlerde görüyoruz. Mısırlıların piramitleri var. Ama şekillerle ilgilenen ve onları başlı başına bir konu haline getirenler Yunanlardı. Bunun prensiplerini anlarlarsa tüm dünyayı açıklayabileceklerine inanıyorlardı. Ve yeni bir fikre isim verdiler. Bu dünyayı ölçmek anlamına geliyordu. Buna geometri dediler. Yunan geometrisinin temeli 5 mükemmel şeklin keşfedilmesine dayanıyordu. Şimdi Plato şekilleri denen bu şekiller isimlerini Yunan filozof Plato'dan almışlardı. O bunların doğanın yapı taşları olduğunu düşünüyordu. 4 yüzeyli üçgen piramidimiz, 6 yüzeyi olan küpümüz, 8 yüzeyli sekizgenimiz ve 12 yüzeyli olan yapımız var. En karmaşık olanı ise 20 yüzeyli olanı. Bunlar günümüzde daha çok zar olarak tanınıyorlar. Hepimiz 6 yüzeyi olan zarlara alışığız. Ama yüzyıllar boyunca 4 farklı şekilde zar daha kullanılmıştı.
Onları bu iş için mükemmel yapan şey düzenli olmaları. Her yüzey aynı şekle sahip. Hepsi aynı açılara sahip. Yani birini diğerinden ayırt etmek mümkün değil. Ve hepsi her yüzeyin üzerine düşebilir. Ama en şaşırtıcı olan şey bunların var olabilecek tek 5 şekil olmaları. Onlar olabilecek en mükemmel şekiller. Yunanların şekillerin bu kadar önemli olduğunu düşünmelerini sağlayan şey bu büyüleyici simetriydi. Onları doğanın yapı taşları olarak görüyorlardı. Hava, ateş, toprak, evren ve su. Bu 5 şekil doğal dünyayı oluşturuyordu. Bu yaklaşımı yok saymak çok kolay olur. Ne de olsa çevremizdeki dünya yalnızca 5 tane şekilden oluşmuyor. Ama belki de bu antik sezgiye biraz daha inanmalıyız. Çünkü geometri kurallarını ortaya çıkaran Yunanlar doğayı şekillendiren kuralları anlamışlardı. Görünüşe göre Yunanlar şekiller konusunda haklıydılar. Ama bunu bilemezlerdi. Çünkü geometri kurallarıyla oluşmuş olan bu dünya onlara tamamen görünmezdi. Bunun izlerini yerin altında bulabiliriz. Burası Markus Pota madeni. Burası eski Doğu Almanya bölgesinin ortasında. Uzun zaman önce üretimi durdurulmuş. Ama yine de 5 kilometrelik tünellerini ziyaret edebiliyorsunuz. Bu muhteşem. Tanrım. Daha önce hiç bunun gibi bir şey görmedim. Hatta sanırım dünyada daha çok beğendiğim bir maden olmadı. Kesinlikle muhteşem. Yol boyunca devam ediyor. Bu mağara mükemmel küp şeklinde olan kristallerden oluşuyor. Bunlar da geometrik bir keskinliği gösteriyorlar. Bu küpler muhteşem. Şuna bakın. Parmağınızı köşesine getirirseniz sivri olduğunu anlıyorsunuz. Bunun nedeni mükemmel bir açıya sahip olması. Bir mimar bu tür bir mükemmellikte tatmin olurdu. Gerçek gibi görünmüyor. İçeriye baktığınızda bile sadece doğru açılara sahip olan çatlaklar görüyorsunuz. Geometrik şekillere sahipler. Tamamen gerçeküstü. Aslında bu özel bir şey değil. Bu sadece sodyum klorit. Yani bizim tuz olarak bildiğimiz şey. Patates kızartmanıza döktüğünüz şey bu. Ama tuzu genelde buradaki gibi büyük bir küp olarak görmezsiniz. Bu kristallerin nasıl bu kadar mükemmel bir şekle sahip olabildiği 100 yıl önce gizemini koruyordu. Yani röntgen bulununcaya kadar. Biyolojimizi anlamamız, insan bedeninin içini görebilmemizle mümkün olmuştu. Röntgenlerle kristallerin içine bakıldığında başka bir görünmez dünya görmüşlerdi. Hem gizemli hem de geometrik. Bu atomun dünyasıydı. Ve bu güzel simetrik şekillere kırılma deseni adı verildi. Bunlar ayrı atomların bir araya geldiğinde bu mağaradaki gibi kristalleri oluşturduğunu gösteriyordu. Bunları gölgeler olarak düşünebilirsiniz. Elimdeki röntgenin derimin altındaki kemikleri gölgem olarak gösterdiğini düşünün. Bu bir kristalin içinde bulunan milyarlarca atomun gölgesi. Bundan biraz daha karmaşık. Ama bu 3 boyutlu yapının 2 boyutlu yansıması. Bu desenleri analiz edebilir ve atomların tuzun içinde nasıl bir düzene sahip olduklarını anlayabiliriz.
Bu atomların böyle bir düzene sahip olması için alabilecekleri tek bir şekil var. Bunun küp olması da hiç şaşırtıcı değil. Bu bir tuzun yapı modeli. Bu altın renkli toplar sodyum atomları ve yeşillerde klor atomları. Ve bu devasa büyük kristaller içinde böylesine bir simetri görmemizin sebebi aslında bu atomik düzeydeki simetri. Ama sadece 3 atomun sıraya dizilmesi söz konusu değil. Milyarlarca ama milyarlarca sodyum ve klor atomları kendilerini öylesine düzenliyorlar ki sonunda bu mükemmel küpler oluşuyor. Bu mağarayı bu kadar mükemmel yapan şey ise atomların bu devasa kristallerdeki düzenleri. Bunlar doğaya açılan pencereler ve bunun geometri yasaları tarafından açıklanması en atomik düzeyde mümkün olabiliyor. Ama asıl ilginç olan şey aynı kuralı sadece taşlarda ve minerallerde değil, kendi içimizde de bulmamız. Londra'daki Kraliyet Üniversitesi'nin Kimyasal ve Yapısal Biyoloji Fakültesine geldim. Steve Matthews, bireysel atomların bir araya gelerek siz ve ben gibi yaşayan sistemler yaratmasını inceliyor. Röntgenler kesinlikle yüksek güçlü radyasyonlar. Proteinler de oldukça narindir. Bunu sıvı nitrojenle soğutuyoruz. Ha, pekala. Bir kristalin üzerinde. Bu küçük kablonun üzerinde küçük bir kristal daha var. Ama bu sefer bu bir protein kristali. Yaşayan hücrelerin bir parçası. Tuz kristallerini röntgenler sayesinde atomik düzeyde inceleyebildiğimiz gibi protein moleküllerinin de şekillerini inceleyebiliriz. Ama sonuçları açıklamak o kadar da kolay değil. Bu şekle bir isim vermek benim için zor oluyor. Yani matematiksel olarak. Bir damlaya benziyor ama... Hayır, bir şekli yok ama bu damlaların birçoğu bir araya gelerek şekiller oluşturuyorlar. Yani bu proteinin içinde yüksek oranda bir yapı ve simetri Ha, var. evet, kesinlikle. Evet, bu harika. Bir silindirimiz var. Bedenlerimizin içinde geometrinin olduğunu görmek gerçekten şaşırtıcı. Ama evrim çok etkin bir süreç yaratır ve simetri de bunu oluşturmanın çok etkin bir yoludur. Yani bu tür yapılar için. Yani evrimsel biyoloji sürecinde bu keşfedildi. Bizden önce evet. Geometri en iyi şekilleri mi veriyor? Evet, bu doğru ama gerçekten simetri istiyorsanız bir virüs partikülüne geçebiliriz. İşte burada. Bunu tanıdım işte. Bu bir 20 yüzlü. Evet, bu bir 20 yüzlü. Bu Yunanların takıntılı olduğu şekillerden biriydi. Bu doğru. Görünüşe göre virüsler de öyleymiş. Bu çok çarpıcı. Çünkü fiziksel dünyada tuz kristallerinin simetrik olması beklenebilir ama biyolojik dünyada herkes daha dağınık bir şeyler bekler. Bu hiç dağınık değil, çok güzel. Hücrelerimizin içinde bulduğumuz geometrik şekiller doğanın yaratabileceği en etkin şekillerdir. Bu konuda Yunanlar haklıymış. Çevremizdeki dünyayı bu şekiller oluşturmuş ve muhteşem bir güzellik yaratmışlar. Simetri ve düzen takıntısı. Bu kural bazı şekilleri etkin olma açısından inceliyor. Doğanın yapı taşları ve olabilecek en küçük partiküller için bir yapı oluşturuyor. Bu doğanın kuralı. Hele çok güzel oturuyor. Yunanların matematiksel olarak keşfettikleri şey doğanın içinde de bulunuyor. Kristallerden virüslere kadar. Hepsi çok güzel görünüyor. İşte bunu tanıdım. Bu bir 20 yüzlü. Dünyada bunun gibi başka bir şey daha yok. Ama dünyamız sadece geometrik şekillerle dolu değil. Rastgele ve düzensiz görünüyor.
Bunu anlamak için gökyüzüne ve oradan düşen kristallere bakmalıyız. Kar taneleri donmuş bulutların içinde yer alır ve dünyaya muhteşem bir manzara eşliğinde düşerler. Ve kar taneleri hakkında bildiğimiz bir şey varsa o da simetrik olduklarıdır. Vay canına. İşte kar laboratuvarındayız. Fizikçi Kenneth Liebrecht bu muhteşem kristalleri büyütmek ve fotoğraflamak için bir laboratuvar kurmuş. Burası soğuk bir oda. Alt kısmı soğuk, çok soğuk. Altı eksi 40, üstü artı 40 derece. Yani bu makine bir kar bulutunun yaptığı şeyi taklit ediyor diyebiliriz. Bu bir açıdan doğru tabii. Yani buz kristali oluşturmak zor bir şey değil. İhtiyacınız olan tek şey soğuk ve su. Odanın dondurucu şartlarında gözlerimizin önünde bulunan dünyadaki geometriyi daha iyi görmemiz mümkün oluyor. Ve şimdi şansımız yaver giderse bu iğnelerin ucunda bazı yıldızlar göreceğiz. Sıcaklık düşerken milyarlarca su molekülü buharla birlikte aniden altı köşeli yıldızlara dönüşüyor. En azından teori bu yönde. Ama gerçeğin çok farklı olduğunu anlıyoruz. Ken, laboratuvar koşullarında bile mükemmel kar taneleri yaratmanın neredeyse imkansız olduğunu öğrenmiş. Bunların hiçbirinin simetrik olduğunu sanmıyorum. Yani hayır, hiçbiri değil. Baksana. Burada mükemmel bir kar tanesi oluşturma ihtimali nedir? Ah, gerçekten güzel ve fotojenik kar taneleri milyonda bir bulunur. Gerçekten vay canına. Bazen 5 köşeli olurlar. Ya da 3. 5 köşeli mi? Olamaz. Bazen bir damla şeklinde oluyor. Bunu görmek zor ama burada tuhaf görünümlü bir sürü kar tanesi var. Görüyorsun işte. Kar tanesinin güzel bir simetriye sahip olduğunu düşünürüz. Ama gerçeklerle yüzleştiğimizde aslında karşımıza çıkan şey düşündüğümüzden daha karmaşık ve düzensiz. Moleküler düzeyde bakacak olursak mükemmel. Ama kristaller büyüdükçe atomlar doğru şekilde birleşmiyor. Böylece büyüdüklerinde de bu oluyor. Ya da çevreye de bağlı kalıyorlar. Sıcaklık ve neme göre bir tarafta oluşuyorlar. Ve sonra başka bir yere gidiyorlar. Kristal yere düşünceye kadar son derece karmaşık bir gelişme süreci geçirmiş oluyor. Ve bu yüzden karmaşık bir kristal haline geliyor. Ha işte. Görünüşe göre dünyayı basit geometriyle açıklayarak bir yere kadar gelinebiliyor. Tuz mağarasında tuz kristallerini görebiliyorsunuz. Ama gerçekte dünyanın çok az yerinde böyle kristaller bulursunuz. Arılar kovanlarını yaparken basit geometriden yararlanıyor. Ama onlar bu görevi binlerce yıldır yerine getiriyor. Ve mükemmel bir kar tanesini ise ancak uzun zaman aralıklarıyla bulabilirsiniz. Çünkü atomik düzeyde her şey düzgün olsa da altında yatan düzen kaotik dünyanın tüm rekabetçi güçlerine sahiptir. Devler kaldırımı bile gerçekten düzenli altıgenlerden oluşmuyor. Neredeyse öyle sayılır ama altıgenlerin arasında beşgenler, yedigenler ve hatta sekizgenler bulunuyor. Mükemmel altıgenlerin bir arada olduğu bir yapı olduğunu söyleyemeyiz. Dünyanın basit geometrik şekillerden oluşmadığı belli oluyor. Denizin hareketi ve dalgalar bu kavramlarla açıklanamayacak kadar karmaşıklar. Bu karmaşıklığı açıklayacak bir kural bulmak oldukça zor görünüyor.
Peki ya doğanın karmaşıklığında da belli bir düzen varsa, farkında olmadığımız ama bilinçaltı düzeyde alışık olduğumuz bir düzen? Bu ahır 20. yüzyılın en sanatsal devrimlerinden birine ait. Burada çalışmış olan ressam sıra dışı boyama teknikleriyle illüzyonlar yaratmış. Hatta boyamayı tamamen bırakıp sıçratmaya başlamış. Kendisi de yarattığı sanat eserleri kadar sıra dışı biriymiş. Kibirli, kendine zarar veren bir ayyaş ve belki de görselliğe düşkün biri. Bu adamın adı Jackson Pollock'tu. Yerin hala boyayla kaplı olduğunu görebilirsiniz. Pollock'un yaptığı şey tuvali yere yatırmaktı. Sonra genelde sarhoşken boyayı alıp tüm yüzeye yayıyordu. Her hafta gelip biraz daha katman ve daha fazla renk ekliyordu. Sonuç çok sıra dışıydı. Bunlar ekspresyonizmin büyük örnekleriydi. Boyalar her yere dağılıyordu. Pollock'un resimleri sanat dünyasında şok dalgaları oluşturmuştu. Kimse daha önce böyle bir şey görmemişti. Life dergisi ona yüzyılın sanatçısı dedi. Diğerleri de emeklerini sarhoş bir delinin standart altı resimleri olarak değerlendirdi. Ama Pollock'un resimleri tartışma yaratmıştı. İnanılmaz derecede etkileyiciydiler. Bunun nedeni rastgele şekillerden oluşmaları değildi. Birçok kişi Pollock'un tekniklerini taklit etmeye çalıştı. Bazıları onun yolundan gitmek istedi. Bazıları ise sahte eserler yaratmak. Ama hiçbiri Pollock'un orijinal resimlerinde yarattığı havayı yakalayamadı. Pollock'un resimleri doğal dünyanın vahşiliğinden bir şey yakalamış gibi görünüyorlardı. Ama uzun zaman boyunca kimse bu eserleri bu kadar muhteşem yapan şeyin ne olduğunu çözememişti. Ta ki bir sanatçı ve fizikçi olan Richard Taylor'ın dikkatini çeken bir şey oluncaya kadar. Onun yaklaşımı Pollock'un farklı boyama şeklini taklit eden bir makine yapmak olmuştu. Bu tamamen Pollock-Iser adındaki bu aparatla ilgili. Pollock-Iser mı? Çok güzel. Hayır. Bu aslında sallanan bir sarkaç. Ve bildiğin gibi bir sarkaç 1 saat kadar düzenlidir. Ama burada sahip olduğun şey dönerken o ipe vurmak. Bu da farklı bir hareket yaratıyor. Yani kaotik hareket denen şeyi yaratıyor. Yani bu Pollock'un eli olabilirdi. Ve bu da bizim yaptığımız dengesiz resim tekniğinin uygulanışı. Kesinlikle. Çok benzer süreçler. Çok etkili. Bu aparat sayesinde ressamın çalışmalarının taklidi yapılabiliyor. Ne kadar yakından bakarsanız bakın, aşağı yukarı aynı görünüyorlar. Bu desenlerin karşınızda belirdiğini görüyorsunuz. Bir Pollock tablosundaki farklı büyüklükler aynı görünüyor. Bu bölünme olarak bilinen şey. Farklı ölçülerde olan bu resimleri alıp birine göstersem hangisinin daha yakın, hangisinin daha uzak olduğunu bilemez, değil mi? Kesinlikle. Tuvalin köşesini görmediğin sürece hiçbir fikrin olmaz. 1 adım ya da 3 metre ileride dursan da bunu kesinlikle anlayamazsın. Çünkü aynı karmaşıklığı içerir. Jackson Pollock resimlerinde aynı derecede bir karmaşayı tekrar etmişti. Ve bunu diğer her ressamdan daha iyi yapıyordu.
İşinin bu özelliği bize hitap ediyor. Çünkü karmaşık görünse de aslında çevremizdeki dünyayı yansıtıyor. Burada gömülü olan desenleri analiz etmeye başladığımızda harika bir şey ortaya çıktı. Orada matematiksel bir yapı yatıyor. Yani bu dağınık ve karmaşık görünen ama aslında içinde düzen olan bir eser. Bazı yapılar ve belirli kurallar dahilinde yapılmış, öyle mi? Kesinlikle. Bunu sadece tablolarında değil her yerde görebilirsiniz. Mesela dışarıdaki bir ağaçta. Ağaca uzaktan bakarsınız ve büyük bir gövdeyle dallarını görürsünüz. Yüzeysel bakıldığında hepsi dağınıktır ve çok karmaşık görünürler. Ama gözünüz matematiksel bir yapısı olduğunu fark eder. İşte Pollock bunu diğer sanatçıların yapamadığı bir şekilde tuvale aktaran tek kişiydi. Bu doğanın temel parmak izidir. Ve Pollock'un sanatının en ilgi çekici yanı da bu. Sıra dışı anlamı olan bir eser yaratırken aslında değişmez bir kanunla hareket ediyordu. Çünkü bunlar doğayı yaratan şeylerdir. Bulutlar da böyledir. Çünkü aynı özelliği paylaşırlar. Devasa bulutlar küçük olanlarla aynıdırlar. Ve kayalar için de aynısı geçerlidir. İlk bakışta büyük bir dağ mı yoksa bir kayaya mı baktığınızı ayırt edemezsiniz. Ve bir de bunun yaşayan örnekleri vardır. Bu ağaç gibi. Bunun da ne kadar farklı olduğunu görebilirsiniz. Çünkü bu dallardan birini alırsanız ağacın küçüğü olduğunu görürsünüz. Ve dallardaki uzantılara bakarsanız onlar da aynı şekle sahiptir. Aynı düzen sürekli olarak ve küçülerek devam eder. Ağaçlar bu sistemler için mükemmel birer örnektirler. Muhteşem karmaşaları çok basit bir kuraldan türer. Ağacın bu şekle sahip olmasının nedeni maksimum güneş ışığı almak istemesi. Çok akıllıca ama aynı zamanda çok basit. Çünkü bu şekli oluşturmak için tek bir kurala ihtiyacınız var. Ağacın yaptığı şey büyümek ve sonra da bölünmek. Büyü ve bölün. Bu kuralı kullanarak böyle çok karmaşık bir şekle sahip oluyoruz. Bu gittikçe daha küçük bir ölçüyle kendini sürekli tekrar eden bir şey. Bu test etmenin kolay olduğu bir kural. Biraz büyütüp ekleyin. Biraz büyütüp ekleyin. Ve gözlerimizin önünde mükemmel bir ağaç oluşmuş oluyor. Mükemmel bir kar tanesi elde edemediğimiz gibi mükemmel bir ağaç da elde edemeyiz. Ama bazı doğal çeşitliliklerin ve farklı mevsimlerde büyüyen ağaçların olması, rüzgar, kazalar gibi şeyler sonucunda gerçek görünümlü bir ağaç oluşturabilirsiniz. Bu sistemi en iyi uygulayan şeyin doğa olduğunu söylemeliyiz. Doğanın düzeni konusundaki ilk adımlar 1970 yılında Fransız matematikçi Benoît Mandelbrot tarafından atıldı. Bu onun en meşhur icadı, Mandelbrot seti. Dairelerden oluşan ve kendini sürekli tekrar eden bir sistem. Ve bu karmaşa çok basit bir matematiksel fonksiyondan türemiş. Mandelbrot'un kuantum sıçrayışı sadece ağaçların değil, rastgele görünen diğer her şeyin benzer matematiksel kurallara sahip olduğunu gösteriyordu. Ve bu inancın en güçlü göstergesi matematikten ya da doğadan değil, kandırmacadan geliyor.
1980'lerde hava taşıtı üreticisi Boeing'de çalışan bir bilgisayar mühendisi, bilgisayar tarafından yaratılmış uçak resmi yaratmakta zorlanıyordu. Boeing'deyken eğilimli yüzeyler yapmanın bir metodunu keşfetmiştik. Çok güzel eğilimli yüzeyler. Ben de bunu uçaklara uyarlıyordum. Boeing'in reklam fotoğraflarında uçakların arkasında dağ fotoğrafları olur. Ben de uçağımın arkasına bir dağ koymak istedim ama bunun nasıl yapılacağıma dair matematiksel hiçbir fikrim yoktu. Yani uzak ya da yakın da olsa doğal görünecek bir şey olmasını istiyordun. Evet, aynen öyle. Bu dağların gerçek olduğunu ve bir kamerayla etraflarında dolaşabileceğinizi göstermek istiyordum. Algoritmanın icat edilmesi gerekiyordu. Benim aklıma koyduğum şey de dağ fotoğrafları üretecek bir algoritma yaratmaktı. O zamanlar yapay bir silindir yaratmak bile zordu. Yani gerçekçi bir dağ etiği yüzeyi oluşturmak neredeyse imkansızdı. Ama sonra Loren bir ilham kaynağı bulmuş. O sıralar tesadüfen Mandelbrot'un kitabını buldum. Oransal matematiğin neler yapabileceğini gösteriyordu ve vay canına, yapmam gereken tek şey bu matematiği bilgisayarıma aktarmaktı ve dağ fotoğrafları oluşturabilirdim ve bunu kolaylıkla yapabilirdim. Loren, Mandelbrot'un gerçek dünyaya ait olan teorilerinin yapay dünyaya nasıl aktarılabileceğini araştırmaya başlamıştı. Bu 1980'de yaptığım küçük bir film ve manzara benim tarafımdan yapıldı. Elimle yaptım. Yaklaşık 100 büyük üçgenden oluşuyor. Evet, yani pek doğal göründüğü söylenemez. Hayır, piramide benziyor. Yapacağımız şey bu büyük üçgenleri alıp küçük üçgenlere dönüştürmek ve o küçük üçgenleri daha da küçük üçgenlere dönüştürmek. Üçgenleri görmeyeceğiniz boyutlara gelinceye kadar yapmak. Loren, oranlama matematiğinin birkaç üçgen kullanarak gerçekçi yapay dünyalar yaratabileceğini fark etmişti. Oransal süreci sonlandırdığımızda aniden doğal bir görünüm oluşuyor. 100 üçgen varken yaklaşık 5 milyon üçgene ulaştık. Ve işte bu. Sonra uçurumdan atlıyoruz. Bunun 3 boyutlu bir dünya olduğunu hissediyorsun. Ve yeryüzünün üzerinde süzülüyoruz. Evet, kilometrelerce ya da birkaç metre ilerliyoruz. Bu detayların hepsi geldiğimiz anda yapıldı. Birkaç saniyede. Hemen oluverdi. Burada bir oranlama kalitesi var. Bu da işin karmaşıklığını gösteriyor. Evet, tam istediğim gibi görünüyor. Evet. Bugünün standartlarında bu animasyon pek iyi görünmüyor. Ama 1980'lerde kimse böyle bir şey görmemişti. Bunu elle yaparsanız, yani her çerçeve için 100 yıl alırdı. bunun oluşması 100 yıl mı sürerdi? Telefonumdan 100 kez daha yavaş olan bir bilgisayarda bunu oluşturulması 15 dakika sürdü. Bu kısa film animasyonun yüzünü değiştirdi ve Hollywood'da bir devrim yarattı. Loren gidip Pixar'ın kurucularından biri oldu. Burası dünyanın en başarılı film stüdyolarından biri. Arabalar, canavarlar ve elbette oyuncaklar varlıklarını bu kurala borçlular. Oranların gücü üzerinde kurulmuş olan bir imparatorluğa. O sırada yaptığın keşfin potansiyelini fark etmiş miydin? Yani yarım saniye içinde bunun büyük bir keşif olduğunu anlamıştım. Tüm özel efektleri, aklına gelebilecek her şeyi görmüştüm. Ve hiçbir şey buna benzemiyordu. Kalbim duracak gibiydi. Oranlamanın gücü hala Pixar filmlerinin içinde gizli. Tekrar etme ve benzerlik kurallarını kullanarak kayaları, bulutları ve ormanları oluşturuyorlar. Hatta bu yapay dünyaların gerçekliği ve karmaşıklığı ancak matematik kullanarak mümkün olabilir.
Bu filmlerin her yerinde oranlama vardır. Kayaların dokusunu oluşturuyorlar. Ormanı canlandırıyorlar. Ve bu taklit dünyalar o kadar gerçekçi ki doğanın karmaşıklığını açıklamak için matematiğin gücünden yararlanıyorlar. Onlar dünyanın şeklini belirleyen kuralı yakaladığımızın kanıtı. Ama bu kural oldukça karmaşık. Dünyanın şeklini anlamak istiyorsak en temel seviyede geometrinin ne olduğunu anlamalıyız. Evrenin tembel olduğunu anlamamız gerek. Ve bu da her zaman en etkin sonucu aramasını sağlar. Atom seviyesinden bakılacak olursa dünya katı geometrik yasalar üzerine kurulmuştur. Bunlar binlerce yıl önce Yunanlar tarafından fark edilmiştir. Aynı zamanda doğal dünyanın rekabetçi kuvvetlerine karşı olan geometrik yapının karmaşıklığını da anlamamız gerekiyor. Ve bu da en görünen düzensizliğin bile oranlama gibi matematiksel kurallardan oluştuğu anlamına geliyor. Bunlar her şeyin içindeki deseni açıklayabilecek kurallar. Jackson Pollock'un tablolarının karmaşasından ağaçların yapılarına ya da yapay dünyanın gerçekçiliğine kadar. İşte kuralın güzelliği burada yatıyor. Dünyamızı ne kadar karmaşık bulursak bulalım, altında her şeyin neden böyle davrandığına ve neden bu şekilde olduğuna dair bir açıklama yatıyor. Bu doğanın kanunlara dayanma kuralıdır.